Нӕ горӕты сӕйраг парк, Сабырдзинады проспект, Доны станцӕ ӕрмӕст уыцы рӕтты ма ис нуазыны доны фонтантыл сӕмбӕлӕн. Раздӕр дзӕвгар фылдӕр уыдысты, ныр та стӕм сты. Ӕхсызгон уый у, ӕмӕ ма чи ис, уыдон цӕрджыты ӕмӕ уазджыты ныры онг дӕр ма хӕрзад донӕй ӕфсадынц. Фӕлӕ дзы бирӕтӕ нуазын сӕ ныфс нӕ хӕссынц. Афтӕ сӕм кӕсы, ӕмӕ дон нуазынӕн нӕ бӕззы. Уый ӕцӕгӕйдӕр афтӕ у ӕви нӕ, уый базондзыстут нӕ дарддӕры ӕрмӕгӕй. Нуазынмӕ цы дон бӕззы, ахӕм фонтантӕ нӕ горӕты ныр стӕм хатт ӕмбӕлынц. Историон бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ фыццаг ахӕм фонтантӕ фӕзындысты ромаг паддзахады. Ӕнусты сӕрты сӕ фенӕн ис ныр дӕр. Уӕлдай уарзондӕр сты Испанийы, Италийы ӕмӕ Францийы цӕрджытӕн ӕмӕ туристтӕн. Сӕ рӕстӕджы нуазынӕн дон цы фонтанты бӕззыд, ахӕмтӕ фӕзындысты Уӕрӕсейы горӕтты, Дзӕуджыхъӕуы дӕр. Нӕ горӕты ӕппӕты фыццаг фӕзындысты революцийы агъоммӕ. Арӕхдӕр ӕмбӕлдысты сӕйраг парчы ӕмӕ проспекты. Советон рӕстӕджы дӕр сӕ кодтой, фӕлӕ уыдысты хуымӕтӕг цӕджындзты хуыз конд ӕмӕ дзы калд дон. Ныр уыдон дӕр сӕ фылдӕр нӕ кусынц. Цалдӕр ма дзы баззад. Абон онг нӕм баззад аст ахӕм фонтаны. Иуылдӕр сты тынг ӕмхуызон. Кӕрӕдзийӕ ницӕмӕй хицӕн кӕнынц. Фӕлӕ сӕ алкӕмӕн дӕр ис йӕхи истори. Зӕгъӕм, Рӕмоны фырты уынджы фонтан 25 азы размӕ фӕзынд. Уый дӕр хуымӕтӕджы нӕ. Ахӕм хуызы ӕрхъуыды кодтой ӕрыгон лӕппуйы ном. Уый йе мбӕлттимӕ бӕрӕг кодта, скъола каст кӕй фесты, уый ӕмӕ цӕугӕдоны аныгъуылд. Йе мкъласонтӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ ӕртымбыл кодтой ӕмӕ йӕ хӕдзары бакомкоммӕ скодтой ацы фонтан. Ахӕм хуызы искӕй ном ссарын бирӕ горӕтты традици уыд. Фӕлӕ уӕддӕр арӕхдӕр фонтантӕ ӕмбӕлынц паркты ӕмӕ ӕндӕр улӕфӕн бынӕтты. Дзӕуджыхъӕуы канд парчы не сты, фӕлӕ ма доны станцӕйы дӕр. Ис дзы ӕртӕ фонтаны, сты донуатӕй цалдӕр къахдзӕфы фалдӕр. Адӕмӕн уӕлдай удӕнцой хӕссынц. Фыццаджыдӕр уымӕн, ӕмӕ сӕ дон у айдӕнау сыгъдӕг, уазал, нуазынмӕ бӕззы. Уый та уымӕн, ӕмӕ ацы фонтантӕм дон горӕты доны хӕдзарадӕй цӕуы, йӕ сыгъдӕгдзинад ӕмӕ хӕрзхъӕддзинадмӕ та цӕст дарынц Роспотребнадзоры специалисттӕ. Бӕрӕг ӕй кӕнынц сӕрмагонд фӕрсудзӕн системӕты фӕрцы. Дон санитарон домӕнтӕн дзуапп дӕтты. Водоканалы кусджытӕ доны хӕрзхъӕддзинадмӕ цӕст дарынц. Къуыри ӕртӕ хатты алы рӕттӕй сисынц донанализтӕ ӕмӕ сӕ службӕйы социалон ӕмӕ гигиенӕйы мониторинджы фӕрцы иртӕстытӕ скӕнӕм. Уыцы хъуыддагмӕ йӕ цӕст дары паддзахад дӕр. Афӕдзы райдиан доны хӕрзхъӕддзинад сбӕрӕг кодтой 300 хатты. Роспотребнадзоры бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ дон ӕппӕт домӕнтӕн дӕр дзуапп дӕтты. Уӕдӕ адӕмы ӕнӕниздзинадӕн дӕр зиан не рхӕсдзӕн. Гӕззаты Зӕринӕ, Джиголаты Каринӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.